To miało być zwykłe popołudnie w Iranie. 13 września 2022 roku młoda Iranka, a w zasadzie Kurdyjka, spacerowała ze swoim bratem w centrum miasta. Nie miała na głowie hidżabu, czyli obowiązkowej chusty zasłaniającej kobiecie włosy. Mahsa Amini, bo o niej mowa, została aresztowana i jeszcze w radiowozie brutalnie pobita, a jej śmierć doprowadziła do masowych protestów w Iranie. W tym odcinku dowiesz się, czy to, co stało się 2 lata temu, teraz może okazać się początkiem końca dla irańskich ajatollahów. To jest podcast Świat. Zaprasza Wojciech Cegielski, korespondent zagraniczny Polskiego Radia. Do takich wypadków dochodzi niezwykle rzadko. Prezydent Iranu Ebrahim Raisi zginął w katastrofie śmigłowca w górach na północy kraju. Przyczyna wypadku nie jest znana, ale doszło do niej zaledwie w kilkanaście miesięcy po tym, jak przez Iran przetoczyły się największe od lat antyrządowe protesty i w 4 lata po tym, jak Amerykanie zabili najważniejszego irańskiego dowódcę wojskowego. A do tego jeszcze Iran jest w dramatycznej sytuacji gospodarczej, a ludzie z dnia na dzień biednieją. W tym odcinku opowiem Ci o potężnym kryzysie, z jakim mierzy się irański reżim. Posłuchaj do końca, a dowiesz się, co mieszkańcy Iranu naprawdę myślą o swoich przywódcach i czy władza ajatollahów zmierza ku upadkowi. Jest czwartek, 30 maja 2024 roku. Wojciech Cegielski, zapraszam. Khomeini returns to a country teetering on the brink of civil war. Rok 1979 był dla Iranu rokiem przełomu. Irańczycy wychodzili na ulice, bo nie podobało im się, że ówczesne władze narzucają religijnej większości zachodnie imperialistyczne wzorce. Ale przede wszystkim, że bogata władza się bawi, a ludzie są coraz biedniejsi. W lutym tamtego roku rewolucja zmiotła rządzącego Iranem szacha, a władzę przejęli konserwatywni ajatollahowie na czele z ajatollahem Chomeinim. Iran stał się teokracją, czyli krajem, w którym najważniejszą osobą jest duchowy przywódca, czyli właśnie Chomeini, a radykalne prawo religijne jest ważniejsze od prawa świeckiego. Tak zrodziła się Islamska Republika Iranu. To nie jest tak, że ajatollahowie zrobili rewolucję. Rewolucję zrobił, można tak górnolotnie powiedzieć, cały naród Iranu. To Ludwika Włodek, dziennikarka, pisarka i socjolożka, specjalistka od Azji Środkowej i autorka nowego programu w radiowej jedynce Głosy Kobiet. I byli tam ludzie popierający ajatollaha Chomeiniego, ludzie religijni, którzy chcieli obalić szacha ze względu na to, że nie był dobrym muzułmaninem. Ale byli też komuniści z partii Tudeh i w ogóle cała taka lewicowo nastawiona inteligencja, bardzo mocno przywiązana do kultury perskiej, a nie do islamskiej. Byli ludzie z różnych innych organizacji, po prostu wszyscy, którzy sprzeciwiali się dyktaturze, którym nie podobał się sposób, w jaki szach podejmował decyzje, ale także ci, którym się nie podobało to, że szach jest w ich rozumieniu marionetką Zachodu. Kiedy w lutym 1979 roku ajatollah Chomeini przyjechał spod Paryża do Iranu, witały go tłumy nie tylko religijnych osób i kiedy ludzie jeszcze w tym samym roku głosowali w referendum, czy są za przyjęciem Islamskiej Republiki, za stworzeniem w Iranie Islamskiej Republiki, w zasadzie nie rozumieli, co to będzie oznaczało. Dla wielu ludzi było takie hasło Nashargi Nagyar Bi Jamhuriye Islami, to znaczy nie wschodnia, nie zachodnia, tylko Republika Islamska. I wielu rozumiało, że to będzie po prostu państwo irańskie, gdzie Irańczycy odzyskają godność i będą się suwerennie sami rządzić. Bo nie będą pod butem Amerykanów, tak? Bo nie będą pod butem Amerykanów, bo nie będzie tego szacha, który jest marionetką w rękach Zachodu, który zgodził się na przykład na interwencję w latach 50. brytyjsko-amerykańską, która obaliła ukochanego premiera doktora Mossadegha i w zasadzie tak to rozumieli. I dopiero ajatollahowie z Chomeinim na czele w pewnym sensie ukradli narodowi tę rewolucję. To znaczy zaczęli
stopniowo eliminować wszystkie inne skrzydła tego ruchu rewolucyjnego. Pod koniec 1979 roku przyjęto konstytucję, która de facto ustanawiała teokrację w Iranie, ale rozprawa z tymi innymi skrzydłami rewolucyjnymi trwała praktycznie całe lata 80. W kolejnych latach ajatollahowie wprowadzali drakońskie przepisy, drastycznie ograniczyli swobodę wypowiedzi i działalność opozycji. Ludzie trafiali do więzień, byli skazywani na karę śmierci lub torturowani, a władze systematycznie przykręcały śrubę. Część intelektualistów i aktywistów emigrowała z Iranu na zachód, tak jak Azar Nafisi, intelektualistka, pisarka i dysydentka, która w 1997 roku wyjechała do Stanów Zjednoczonych. Tak o swojej emigracji Azar Nafisi opowiadała Michałowi Nogasiowi w audycji Wszystkie książki świata w radiowej Trójce. It was my choice. I had been again expelled from the university, so I couldn't teach. To był mój wybór. Zdecydowałam się wyemigrować, gdy po raz kolejny zostałam wyrzucona z uniwersytetu. Nie mogłam już dłużej uczyć. Zdałam sobie sprawę, że nie będę w stanie prowadzić prywatnych zajęć, ponieważ ktoś doniesie przedstawicielom reżimu i spotkają mnie poważne nieprzyjemności. Ocenzurowano moje książki. Ta, w której nawiązuje do Nabokowa i napisana w języku farsi, czytając Lolitę w Teheranie, znikła. Nie można jej nawet kupić w drugim obiegu. Doszłam do wniosku, że lepiej będzie, jeśli wyjadę z kraju, ale przecież nie musi to wcale oznaczać, że utracę z nim kontakt. Nadal będę pisać, nadal mój głos będzie słyszalny. Istnieją przecież drogi, którymi może dotrzeć do Iranu. Obiecałam sobie, że żyjąc na emigracji nie spocznę i każdego dnia, gdy tylko okaże się to możliwe, będę przypominała, co przydarzyło się nam, mieszkańcom tego wspaniałego kraju. Będę głosem tego, co zostało przemilczane, tych, których skazano na milczenie. Irańskie władze bezlitośnie rozprawiały się z opozycją i z tymi, którzy się Teheranowi narazili, nawet jeśli nie są to Irańczycy. Taki na przykład Salman Rushdie, brytyjski pisarz i eseista pochodzenia indyjskiego. W 1988 roku Rushdie napisał książkę Szatańskie wersety, inspirowaną życiem proroka Mahometa i wywołał tym ogromne kontrowersje w świecie islamu. Ajatollah Chomeini obłożył pisarza klątwą, a w 2022 roku Rushdie został zaatakowany w Nowym Jorku przez nożownika sympatyzującego z irańskim reżimem. Ponownie Azar Nafisi. I felt so. There are few times when I feel this angry. Niewiele było w moim życiu momentów, gdy czułam się tak zła. Na początku czułam wyłącznie to. Ale z czasem zaczęłam myśleć, że powinnam jakoś skanalizować swój gniew. Zaczęłam więc pisać o nim. Być może czuję tak silne pokrewieństwo z Salmanem Rushdiem, bo fatwę nałożono na niego w Iranie. Na przełomie XX i XXI wieku Iran stał się na Zachodzie jednym z symboli zagrożenia dla światowego bezpieczeństwa. Teheran poszedł bowiem na zderzenie z Zachodem, powtarzając, że Ameryka to szatan, a Izrael powinien zniknąć z powierzchni ziemi. Iran rozwijał produkcję broni i zapowiedział stworzenie bomby atomowej, za co zresztą został obłożony sankcjami gospodarczymi. Ameryka niemal wprost przyznawała, że reżim ajatollahów musi zostać obalony. W kolejnych latach dochodziło do zamachów na irańskich naukowców, czy też tajemniczych incydentów w irańskich laboratoriach, a za tym wszystkim najprawdopodobniej stał Izrael. Iran says it will take revenge for the US killing of its most powerful military commander. General Qasem Soleimani died. W 2020 roku Stany Zjednoczone zabiły generała Qasema Sulejmaniego, dowódcę elitarnej Gwardii Rewolucyjnej, czyli jednostki wojska uważanej za trzymającą władzę w kraju. A 2 lata później w Iranie doszło do największych od lat masowych protestów. Powodem była śmierć 22-letniej Mahsy Amini, o której opowiadałem Ci na początku tego odcinka.
dziewczyny, która została zakatowana przez irańską policję obyczajową, bo nie miała prawidłowo zakrytych włosów. A w maju 2024 roku w katastrofie śmigłowca zginął ultrakonserwatywny prezydent Iranu Ebrahim Raisi, jeden z najbardziej znienawidzonych polityków w kraju, nazywany też rzeźnikiem z Teheranu. Ale to nie bomba atomowa czy represje polityczne sprawiają, że los reżimu ajatollahów stoi pod znakiem zapytania. Już za chwilę dowiesz się, co jest powodem, dla którego od tygodni mnożą się pytania, czy władza ajatollahów w Iranie po 45 latach przejdzie do historii. Przypominam, że nowe odcinki podcastu Świat pojawiają się w każdy czwartek na stronie internetowej Polskiego Radia, podcasty polskieradio.pl, a także na Spotify i na YouTube. Jeśli nie subskrybujesz nas jeszcze, to teraz jest znakomita okazja, by to zrobić. Z kolei na Instagramie i na YouTube codziennie po południu mamy dla Ciebie najciekawszy zagraniczny news dnia. Na wszystkich platformach znajdziesz nas wpisując w wyszukiwarkę Podcast Świat. To jest podcast Świat. Iran jest nazywany kolosem na glinianych nogach. Ten olbrzymi kraj liczy niemal 90 milionów ludzi i ma ogromne złoża ropy naftowej. Potencjalnie mógłby to być jeden z najbogatszych krajów na Bliskim Wschodzie. Ale konfrontacja z Ameryką, groźby wobec Izraela i przede wszystkim praca nad bronią atomową sprawiły, że Iran został przez Stany Zjednoczone i Europę obłożony sankcjami. Sankcje niszczą irańską gospodarkę, bardzo mocno utrudniając przede wszystkim eksport rodzimych produktów. Marcin Krzyżanowski to orientalista i były dyplomata. Obecnie jest właśnie w Iranie. Dotyczy to nie tylko ropy naftowej oraz uniemożliwiając lub bardzo utrudniając import nowoczesnych technologii, nowoczesnych urządzeń oraz części zamiennych do tych już posiadanych. Stąd nazwijmy to średni stan irańskiego lotnictwa, stąd też duże problemy przemysłu motoryzacyjnego. Na przykład, jeśli będziesz w Teheranie, to wiedz, że przeważająca większość aut, które zobaczysz na ulicach, to składaki. Irańczycy nie mogą importować nowych aut, więc jeśli w samochodzie zepsuje się silnik, to wstawia się inny silnik z innego auta, równie starego jak to, które się zepsuło. W Iranie trzeba też mieć przy sobie gotówkę. Nie działa tam międzynarodowy system bankowy, co oznacza, że Twoja karta w bankomacie na pewno nie zadziała. Irańczycy nie należą więc do najbogatszych narodów, choć jak podkreśla Ludwika Włodek, dziennikarka, pisarka i socjolożka, specjalistka od Azji Środkowej, sytuacja nie jest czarno-biała. Z punktu widzenia Afganistanu na przykład Iran jest krajem bardzo dobrze urządzonym i zamożnym. I każdy Afgańczyk, który ma za sobą etap emigracji w Iranie, nie może się nachwalić tego, jakim Iran jest porządnym i dobrze zorganizowanym krajem. No ale z punktu widzenia, nie wiem, Europy Zachodniej, czy nawet Europy Środkowej, Iran jest jednak krajem biednym, jest krajem z bardzo dużym rozwarstwieniem majątkowym, gdzie wieś żyje w sposób, powiedziałabym, zachowawczy, ale też jednak nie na tak niskim poziomie, jak w wielu biedniejszych od Iranu krajów, no ale na przykład w porównaniu, nie wiem, z takimi swoimi rywalami w regionie, jak te arabskie kraje Zatoki Perskiej, no Iran jest oczywiście dużo biedniejszy. Poza tym od wielu lat bardzo mocno irańska gospodarka odczuwa sankcje nałożone na Iran w związku z tym, że Iran nie stosuje się do tych wszystkich rzeczy związanych z negocjacjami atomowymi. W związku z tym ma bardzo przestarzałe na przykład ten park samolotowy, są co chwila katastrofy samolotowe. Być może ta katastrofa helikoptera też była z tym związana. Mogły mieć po prostu jakieś stare części. Z drugiej strony jest bardzo wysokie bezrobocie, które ukryte sięga być może nawet do 50%. Jest ogromna nadpodaż ludzi z dobrym wykształceniem, którzy po prostu nie są w stanie znaleźć pracy w zawodzie. I mamy taką sytuację, że świetnie wykształceni, nie wiem, matematycy, historycy, informatycy,
fanatycy pracują jako, nie wiem, taksówkarze na przykład, czy pomocnicy w sklepach. Poza tym jest to gospodarka szalenie skorumpowana, taka, którą de facto za kulisami steruje Gwardia Rewolucyjna i takie jej jakby wypustki w biznesie. Jest bardzo dużo różnych firm, które uważa się, że są powiązane z Gwardią Rewolucyjną i to te firmy zawsze mają priorytet na rynku, one wygrywają różne państwowe przetargi, one kontrolują bardzo wiele dziedzin przemysłu, na przykład przemysł deweloperski. Poza tym jest galopująca inflacja. Galopująca inflacja nigdy nie jest korzystnym środowiskiem dla prowadzenia jakiejkolwiek własnej działalności gospodarczej. Poza tym, jak wiadomo, wzmacnia taką niepewność i zjada ludziom po prostu oszczędności, a dodatkowo Iran przez lata był gospodarką subsydiowaną. Mając tę rentę naftową, państwo dokładało do bardzo wielu podstawowych produktów. Czyli po prostu pieniądze z ropy szły. Tak. A kiedy zamknięto Iranowi możliwość sprzedaży tej ropy w wiele miejsc i ograniczono to ceny nagle zaczęły bardzo rosnąć i okazało się, że biednych ludzi nie stać na podstawowe produkty społeczne. Przypominam, że te protesty w 2019 na przykład roku, to były protesty, które się zaczęły od podwyżki cen podstawowych produktów żywnościowych. Te protesty w 2022 roku, oczywiście też zapłonem była sytuacja po śmierci Mahsy Amini, oskarżonej o to, że założyła nie tak chustkę na głowę, ale wiele osób, które brało w nich udział, to nie dlatego, że chciało więcej praw kobiet, tylko dlatego, że po prostu mieli poczucie, że żyją w kraju, który nie stwarza im żadnych perspektyw na po prostu uczciwe życie z uczciwej pracy. W przypadkach zwłaszcza wsi pojęcie biedy może być lekko mylące. Ponownie Marcin Krzyżanowski, orientalista i były dyplomata. Tutejszy styl życia, zwłaszcza wiejski, zdecydowanie odbiega od naszego. Dominuje, nazwijmy to, pewna prostota z perspektywy Polski, z perspektywy Zachodu istotnie jest biednie. Natomiast patrząc z perspektywy irańskiej już niekoniecznie. Natomiast bardzo dużym problemem na prowincji małomiasteczkowej, niewiejskiej, gdzie jest całkiem nieźle, jest brak pracy. Bardzo duże bezrobocie dotyka w szczególności ludzi młodych. To jest podcast Świat. Pogarszająca się sytuacja gospodarcza i coraz większa bieda sprawiły, że ludzie coraz częściej wychodzili na ulice, a reżim stawał się coraz bardziej brutalny. Dość powiedzieć, że w 2023 roku Iran był rekordzistą, gdy chodzi o wykonywanie kary śmierci, a prześladowania i tortury były na porządku dziennym. Ponownie Azar Nafisi, intelektualistka, pisarka i dysydentka, w rozmowie z Michałem Nogasiem, w audycji Wszystkie książki świata w radiowej Trójce. It is really amazing. On one hand, what is happening in Iran. Z jednej strony to naprawdę niesamowite, nieprawdopodobne, co w ostatnich latach dzieje się w Iranie. Po jak ekstremalną przemoc sięga reżim, do jakich metod się ucieka. Tylko w zeszłym roku w ramach publicznych egzekucji stracono ponad 800 osób. Władza dopuszcza się tych czynów po to, by ludzie się bali. Ten stan rzeczy zwiększa jedynie moją frustrację. Sprawia, że brakuje już skali, nie tylko na moim prywatnym liczniku oburzenia. Czasem dopada mnie myśl, czy to, co robię, w ogóle ma sens. Czy moja praca, książki, wystąpienia mogą w jakikolwiek sposób zmienić sytuację w Iranie. Z drugiej strony jest we mnie mnóstwo nadziei. Przede wszystkim z powodu tego, kim są i jak zachowują się ludzie, moi rodacy. Myślę, że jestem w stanie założyć się o to, że w Polsce, kraju w przeszłości dotkniętym podobnym nieszczęściem, doskonale znane są te mechanizmy. On one hand, the regime is violent to the extreme. On the other hand, people. Reżim jest, i co do tego nie ma żadnych wątpliwości, niesłychanie, skrajnie wręcz brutalny. A jednak ludzie protestują. Władza ich prowokuje. Chciałaby, aby ofiary postępowały w ten sam sposób, siały nienawiść, działały w sposób skrajny. Posuwały się do ostateczności. Tymczasem co robią Irańczycy? W odpowiedzi na kule posyłane w stronę demonstrantów tańczą i śpiewają na ulicach. I za to trafiają do więzień. Są brutalnie przesłuchiwani, torturowani, publicznie wieszani.
Ale nie ustają. Co jakiś czas znów wychodzą z domów, gromadzą się, zbierają i protestują. But they come into the streets nevertheless and do it. Na ile to jest tak, może ja źle myślę, że to są protesty jednak mimo wszystko dużych miast, inteligencji, a całe masy na wsi i tak popierają reżim ajatollahów, bo jest im w tym dobrze. To jest trochę uproszczona wizja. Te protesty, akurat ta ostatnia fala, ona była wszędzie. W całym Iranie. To nie było tylko tak, że protestował Teheran i Isfahan, czy te takie bardziej liberalne miasta, jak na przykład Raszt w północnym Iranie. Naprawdę protestował cały Iran, w tym bardzo małe miejscowości. Oczywiście te protesty były silniejsze na przykład w regionach, gdzie mieszkają nieetniczni Persowie. Czyli na przykład w Baluczystanie, gdzie są sunici, czy na przykład na zachodzie, gdzie mieszkają Azerowie irańscy, których przypominam, że jest ponad 30% w tym społeczeństwie. Ale na pewno nie można powiedzieć, że to protestowała inteligencja za takie abstrakcyjne rzeczy jak prawa kobiet, bo ta złość przeciwko reżimowi jest ogromna. No i ona dotyka ludzi na takim bardzo podstawowym poziomie. No, na przykład kiedy ludzie widzą, że są wydawane pieniądze na brygady Al-Quds, które mają utrzymywać u władzy prezydenta Syrii albo prowadzić wojnę z Izraelem w imię właściwie nie wiadomo czego, bo tak naprawdę prawdziwych Palestyńczyków to przywódcy irańscy podejrzewam, że też mają głęboko w nosie, ale w imię tak naprawdę budowania potęgi Iranu w regionie, może tak powiedzmy, a z drugiej strony jest niedofinansowana infrastruktura, jest tak wysokie bezrobocie, to nawet prości ludzie są wściekli. Ale jest też oczywiście warstwa ludzi bardzo głęboko wierzących, takich, którzy są beneficjentami reżimu, którzy zawdzięczają wszystko, co mają Islamskiej Republice. No i oni oczywiście tę republikę będą popierali. To w takim razie dlaczego, biorąc pod uwagę gospodarkę, biorąc pod uwagę różne porażki reżimu, Sulejmani, teraz ginie prezydent i to jeszcze ten akurat prezydent. Jest gospodarka, jest sytuacja z Mahsa Amini, z protestami, a reżim utrzymuje się przy władzy. Reżim jest dosyć jednorodny, to znaczy wydaje się, że w łonie reżimu tych ludzi, którzy naprawdę są ściśle u władzy, panuje taki konsensus co do tego, że tylko trzymając się razem oni tę władzę utrzymają, a po prostu mają naprawdę ręce po łokcie we krwi, plus ogromne profity z tego, że znajdują się u władzy, to mają też interes w tym, żeby współdziałać ze sobą i po prostu te protesty tłumić. To gdyby, powiedzmy dzisiaj, zrobić wybory w Iranie, takie naprawdę demokratyczne, to myślisz, że obecna władza by je przegrała? Myślę, że tak, aczkolwiek są prowadzone badania przez niezależne ośrodki, na ogół usytuowane na imigracji, ale to są badania prowadzone przez internet, więc one nie są do końca wiarygodne. Natomiast według tych badań, które były przeprowadzane u szczytu protestów w 2022 roku, wychodziło, że dużo ponad połowa społeczeństwa jest za tym, żeby Islamska Republika się skończyła, że to jest system, który się po prostu wyczerpał i nie ma możliwości reformowania się. Czy ta coraz większa liczba ludzi, która jednak, jak rozumiem, nie doprowadzi w najbliższym czasie do zmian jeszcze, być może, ale czy ona jest przeciwnikiem tych konkretnych osób, Khameneiego, Raisiego, czy ona chciałaby pójść jeszcze dalej i zmienić w ogóle ustrój w Iranie? Jak to jest? Przeciwko czemu są ci ludzie? Teokracji czy Khameneiemu? Coraz więcej ludzi rozumie, że to jest system, w ramach którego nie da się dokonać potrzebnych zmian. To znaczy już nie chodzi o samego Khameneiego i jego ekipy, bo tak naprawdę Raisi był pionkiem, tylko że po prostu cały system jest zły i nie przypadkiem na demonstracjach krzyczy się właśnie precz z Republiką Islamską, co jeszcze nawet 10 lat temu, czy tam kilkanaście w 2009 roku dla większości ludzi było nie do pomyślenia. Stwierdzenie, że reżim się sypie, jest zdecydowanie na wyrost. Republika Islamska ma się dobrze. Protesty, nawet tak masowe jak te po śmierci Mahsa Amini, nie wpłynęły przynajmniej na razie na pozycję władz. Władze wciąż kontrolują gospodarkę, wciąż kontrolują wszystkie resorty siłowe i
wbrew pozorom mogą się pochwalić bardzo dużym, chociaż niemożliwym do oszacowania w dokładny sposób, poparciem dużej części społeczeństwa. Zwłaszcza jeśli pamiętać o tym, że protesty po śmierci Mahsa Amini były właściwie ograniczone tylko do największych miast. Na prowincji, w miastach, z wyjątkiem miast kurdyjskich, praktycznie w ogóle nie były widoczne. Marcin Krzyżanowski, orientalista i były dyplomata prosto z Iranu, a wcześniej Ludwika Włodek, dziennikarka, pisarka i socjolożka, specjalistka od Azji Środkowej i autorka nowego programu w radiowej jedynce Głosy Kobiet, a także irańska pisarka i dysydentka Azar Nafisi, gościni programu Michała Nogasia Wszystkie książki świata w radiowej trójce. To nasz dzisiejszy zestaw gości, którzy odpowiadali na pytanie, czy reżim w Iranie chyli się ku upadkowi. I jak słyszysz, na to pytanie nie ma w tej chwili jednej prostej odpowiedzi. Premierowe odcinki podcastu Świat możesz znaleźć w każdy czwartek na kanale Podcast Świat na YouTube oraz na stronie internetowej Polskiego Radia i na platformach podcastowych, takich jak Spotify i Apple Podcast. Na naszym kanale na YouTube w każdą niedzielę pojawiają się też filmy z niebanalnymi historiami z całego świata, a w tygodniu na YouTube i na Instagramie Podcast Świat o 18:00 dajemy Ci najważniejszy światowy news dnia. Subskrybuj nas na YouTube i włącz powiadomienia. Śledź nas też na Instagramie. Komentuj, krytykuj i koniecznie powiedz o nas swoim znajomym. Teraz to wszystko. W tym odcinku czytała Katarzyna Borowiecka. Ja nazywam się Wojciech Cygielski. Dziękuję za uwagę i wracam za tydzień. To był podcast Świat. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.